Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 19 tarík Me 2026, aijjar din óilde mongolbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore de yián ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán Bangladecór muhájir refuji kemor mazé din bodin Rohingya koumoré arekbar Bormar mazé Arkanor mazé foóñsaibolla buliyaré kucíc gorédde, iyónor torfóttun iyónor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé militari kaunsilor torfóttun Mogudain cóoror mazé de asé hámla gorónor zoriya de asé 11 zon foijjonto de asé bagi parti ókkolor mout óiye hén iyaré kessú hóbor ókkol leikké de dahá zar. Te hás gorí de asé ziín niki Bormar bútore dhoilla dhoilla thoón ókkolor mazé, elaka ókkolor mazé de asé maramari lorai ódde asé, militarir torfóttun de asé din bodin de asé ziín bagi parti ókkole kobza goijjíl de thoón ókkol, elaka ókkol asé, híinore abbar wafes loi félaibolla buliyaré kucíc goré hén iyaré militari midiya ókkolor torfóttun de asé lekaleki ókkol gorédde dahá zar. Te hás gorí Bormar bútore de asé zeduggún bagi parti ókkol asé, bekkúlun miliyaré de asé din bodin militariré de asé hótom goríbolla buliyaré kucíc gorér hoór. Te aró militari kaunsilor torfóttun hoódde zedún niki Bormar de Arkanor bútore bagi parti ókkol asé, taráre zetodin foijjonto hótom gorí félai no fare, hétodin foijjonto militarir torfóttun dron ókkol, hawai hámla ókkol goríyaré zaibo hoódde dahá zar. Ehónor thaimor mazé yó dhoilla dhoilla thoónor mazé hámla gorónor zoriya beca beci din bodin bagi parti ókkolor mout ór, aró bagi parti ókkolor mazé dormiyanor mazé din bodin sibiliyan ókkolor mout ór hén iyaré de asé Mogor midiya ókkolor torfóttun de asé lekaleki ókkol gorér. Hás gorí de asé zián niki Mogudain munir mazé militarir torfóttun hámla goijjé de asé, híyanor mazé de asé 11 zon foijjonto de asé bagi parti ókkolor mout óiye hén iyaré de asé saf saf gorí lekédde dahá zar. Te hás gorí ehónor thaimor mazé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé bagi parti loiyaré militari loiyaré de asé zobordos maramari lorai solédde héndilla dahá zar. Te aró de asé Bangladecór muhájir refuji kemor mazé de asé zendilla Rohingya koum bocobac goré de asé, tarár racon de asé din bodin homi giyói de híyanolla buliyaré UNHCR or torfóttun báfa sinta gorér. Te aró de asé Bangladecór sorkar de ar UNHCR loiyaré de asé mocora ókkol din bodin de asé Bangladecór sorkaror torfóttun hoódde zibá niki Rohingya koum asé híinoré de asé Arkanor zobinor mazé Bormar bútore foóñsaibolla buliyaré kucíc mehénnot gorí zar Bangladecór sorkaror torfóttun hén hoódde dahá zar. Militari loiyaré de asé Bangladecór sorkar loiyaré de asé hotábattá hoibolla buliyaré din bodin kucícor mazé asé hoór. Te hás gorí de asé añára fottí uggúa Rohingya koum yó sai nizor Arkanor mazé, nizor decór mazé wafes zaibolla buliyaré. Te hás gorí de asé fottí zone dua goríba Bangladecór sorkaror torfóttun zin Rohingya koumolla nizor decór mazé abbar foóñsaibolla buliyaré kucíc goré hoódde asé híinoré de asé sóiyi sóiyi ham gorí fare fán. Allah pake de asé taráre hefazot gorók. Hás gorí de asé Rohingya koume de asé nizor wotonor mazé, nizor decór mazé zaiyaré zindegani goríbolla buliyaré saá. Te hás gorí Allah pake fottí uggúa báindoré mozlum Rohingya koumoré nizor wotonor mazé, nizor hókor mazé zaiyaré bocobac gorí faribólla, zindegani gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorók. Te aró de asé din bodin Mongdur mazé Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkololla buliyaré Bangladecór hékultun kessú manúic ókkole malamal ókkol, zin saman ókkol loi zaibolla buliyaré kucíc gorédde asé. Taráre de asé fottí ekkán dinor mazé manúic ókkolor dórar mazé asé Bangladecór sorkaror torfóttun, border guardor torfóttun. Te hás gorí de asé hítaráre kanun mutabek sáza diyar mazé asé. Ehón ze kessú Rohingya koume de Bangladecór estániyo manúic ókkole Mog bagi ókkololla saman ókkol, dhoilla dhoilla malamal ókkol loi zadde asé, taráre de asé din bodin gereftar goríbolla buliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun kucíc gorár mazé asé hoór. Te hás gorí de asé kessú Rohingya koume cámil baade, miyai baade, Mog bagi ókkololla, ducmon ókkololla, ziíne malamal ókkol, saman ókkol loi zadde asó, onorá no loi zaiba buli acá gorí. Arkanor zobinor bútore ehón zibá Mog bagi ducmon asé, híba de asé Rohingya koumoré de asé beca beci zulum ottasar goijjé. Hás gorí de asé ziín niki Mog bagi ókkol asé, taráre de asé onorá modot no goríba buli acá gorí. Te hás gorí de asé aró Rohingya koumor ulamaye keram edde mastor ókkol, awam báiyain ókkol mili baade fottí uggúa báindoré de asé ettefak edde ettehad óibolla buliyaré kemor mazé de asé beca beci mocora ókkol gorér hoódde dahá zar. Hás gorí de asé hókkani ulamaye keram edde awam báiyain mastor ókkol ziín asé bekkúne sóiyi sóiyi ham gorédde óile Allah pake taráre ducmon ókkolottún de asé hefazot gorók. Hás gorí de asé fottí uggúa báinde Arkanor zobinot zaiyaré Rohingya koumor hókolla, nizor wotonolla mehénnot gorí faribó buli acá gorí. ARSA r torfóttun zendilla fait gorédde asé Mog bagi ducmon ókkol loiyaré, oinno oinno partir báinde yó ARSA r dóilla gorí mehénnot kucíc gorí zaiba buli acá gorí. Te hás gorí de asé din bodin Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto Mog bagi ókkolor torfóttun Mongdu, Busidong, Rasidong hínor mazé zai zulum ottasar gorér. Ehónor thaimor mazé beca beci manúic ókkole báfa sinta ókkol gorédde. Sámnettú aiyédde baade asé kurbanor thaim, kurbanor thaimor mazé manúic ókkole bazar sazar goríbolla, ar de asé ziín kurbainna goru ókkol tulíbolla bazaror mazé saádde asé, hítara beca beci perecanir sáñte zahér gorédde. Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin dhoilla dhoilla misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagai baade zulum gorédde, thiañ foicá ókkol gunári lodde híyanolla buliyaré. Te hás gorí ehónor thaimor mazé beca beci Arkanor zobinor bútore manúic ókkolottún solafira goitté muckil ói giyói. Hás gorí de asé fottí uggúa báinde Allar hañsé dua goríyum. Allah pake zalem ókkolor, ducmon ókkolor zulumottú hefazot goré fán, bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Fottí uggwá Rohingya koumoré Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Fottí zonoré de asé nizor hókolla, nizor wotonolla kucíc gorí zai faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.